Baitu, Pak Mandi. Dek lah, bak kecek urang tuo-tuo wak lamo kan baitu, Bang. Batanyo salopeh urak, bacarito sasudah makan, kan baitu, Bang? Iyo. Jadi, dek kito ko makan olah. Kok masalah lopeh urak ko kan namo kan, olah lopeh urak abang namo kan? Sakadar lopeh urak. Lah ilang lotie kan itu, Bang, dipalui lah saketek urak lotie kan tu. Jadi lah ilang lotie, Bang, jadi ka ambo bukak caritonyo kan itu, Bang. Dek tigo ampek malam jo limo malam ko namonyo malam kalimo, Bang, siko kan namonyo tigo ampek malam ko yo namonyo abang pulang dari rantau, tantu yo rami urang di rumah kan itu nah, Bang, ndak? Ah, iyo. Anak, kamanakan, dunsanak, yo kan? Nah, sagalonyo cucu tibo mancaliak awak namo pulang dari rantau. Walaupun ndak jaroknyo oleh-oleh nah, Bang, kan? Kan itu nah, Bang, kan? Tapi abang tahu-tahu yo lah anak ambo kan tantu oleh-oleh lah lamo di rantau kan, anak-anak ambo ndak minta banyak, ndak tahu deh masalah oleh-oleh. Cuma masalah untuak ambo THR ko, Bang, ah. Lah lamo abang ndak pulang kan tu. Yo, itu kan, nah, Bang. Yo, Bang. Kan kalau dikaji tu oleh-oleh kan, iyo, oleh sia awak marantau. Oleh sia awak marantau itu, abang itu. Silek abang tu yo padiah, masih licin jo lah lamo abang di rantau, di ma patang, Bang? Abang di Sumatera Utara, ya, Bang, ya? Iyo, lai takana silek pado abang. Abang, iyo. Silek abang ko yo bana. Dari dulu, dari maso mud-mud dulu yo masih padiah silek abang ko. Jadi baitu, Bang, adek yo. Yang kaduo ni potong carito saketek. Ah, iyo, Bang, Bang. Ah, iyo, Bang. Lah salasai kan. Iyo, Bang. Ah, nan THR cako lah je lah. Yo, dek ari rayo nan tibo dek, alun diagiah tunjangnyo. Ko kan ditunjang dek ari rayo ko, bana nan padiah nak. Ah, iyo, Bang. Iyo, Bang, kan. Iyo, iyo. Tingga manjala-manjala dek bantai je tunjangan tu. Iyo, tu jalan-jalan, iyo, Bang. Jadi, Bang, dipotiak rokok dulu nah, Bang, palomak bahaso, palomak carito gitu, Bang. Iyo. Maulang awak baliak ka pangka. Makonyo abang ambo undang, ambo imbau dari rantau baliak ka Ranah Minang, kan itu, Bang? Ah, iyo, Bang. Nan adiak kito nan si Al nan dari Bukittinggi, kan lah takana, Bang? Nah, raso-raso lai mah. Bara ka indak takana adiak, kan itu dah, Bang, ah. Jadi, nan adiak kito ko lah di siko nyo kini, Bang. Jo anak-anaknyo, jo bini-bini kan tu. Iyo. Tabao anak, tabao bini kan itu nah, Bang. Ko abang silek, ambo kan, ambo silek, ambo agiah nah, Bang, ko, ha. Ah, jadi baitu, Bang. Tibo pangona dek maso mudo awak dulu, kan awak ko, mun di abang takana dek ambo, lain ambo badendang-badendang saketek-saketek. Nan adiak kito ko basaluang lain lo sangenek-ngenek, kan itu. Nan ambo ko tukang ngejek kan takana jo, Bang. Ah, jadi, mako adiak kito di siko, abang ambo undang, ambo imbau pulang. Kok lai tasintak dek abang namonyo, dek lalok abang salamo ko, kok lai tasintak tajago, kan itu nah, Bang. Ah, kito kambangkanlah seni budayo Minang ko, kan itu nah, Bang. Rancak bana kalau itu. Jadi, dek abang ko dulu badendang-dendang saluang sambia ka balo, kan itu nah, Bang, kan, agak carito kito mudo-mudo dulu, Bang. Iyo, iyo. Sambia ka balo badendang juo. Ah, adiak-adiak bisa basaluang saketek-saketek. Kito togakkanlah saluang ko, Bang, walaupun istilahnyo, Bang, kok indak sarancak urang suaro kito, kan itu, Bang? Nah. Kok indak sapandai urang nan pandai adiak kito mambuih saluang. Iyo. Nan pokok, Bang, di ateh itu lo awak dah. Ah, kunci. Indak itu doh, Bang. Indak, indak. Ah, indak itu doh. Abang ko kadang-kadang ambo yo naiak lo anu ambo dah, Bang, ah. Ah, pokok pangka kuncinyo, kito turuik maiduikkan seni budaya Minang malalui saluang, walaupun seadanya. Ha, gitu. Bahaso ambo ko berkincang, Bang. Jadi, di dalam iko ko, Bang, kito ko walaupun abang nan tuo, namo ndak paralu ambo tunjuak aja, Bang. Cuma kito batuka pikiran saketeknyo lah, Bang. Nan Iyo tuo saketek, awaknyo tuo banyak situ kan. Abang kan tu juo, Bang, manjatuahan ambo tu acok lah, Bang, ambo. Iyo. Jadi baitu, Bang. Nan malu, sifat grogi kito ko, dek lah baumua-umua ko, ndak ka ado grogi. Nan malu ko kito ndak paralu. Karano kito ko duduak di seni budaya Minang ko, Bang. Kito ko supayo seni budaya Minang ko jan mati, Bang. Dek seni budaya lua kan itu, Bang. Iyo, iyo. Walaupun Umpama seni budayanya sebisa kita, kan gitu. Ah, iyo. Ah, istilah bahaso awak, sapandai awak jo lah, kan mahibur awak jo, ndak usah paralu mahibur urang doh. Yo, awak mancaliak sanak mamodel ko tu, kalau awak di Medan tu mah main kol masin tu mah. Oh, acok main kol masin sanak sinan. Ah, masin dompeng tu ah. Oh, mandompeng. Beko urang main kol. Mandompeng di sinan. Kalau di Dharmasraya ko mandompeng urang kayu mah. Hah? Kalau di Dharmasraya ko namonyo mandompeng ko ah. Urang kayo-kayo? Kayo-kayo, ameh mah di dompeng. Alah, hai, urang mandompeng, urang kayo-kayo suko mandompeng. Kalau di sinan urang mandompeng, urang susah-susah. Hei, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, tu si Aladiak gitu. Ayo, Bang. Sehat, ya? Ya, lain. Ah, Bang, ni cigak-cigak, ya, badan. Ah, baru-baru mana gitu ya? Iko dia. Jadi, itu lah ya, abang telepon Adiak tadi kan. Betul. Oh, alun sampai abang alun carito ka Bisa tak kito nan baliak di rantau kan? Iyo, iyo, iyo. Ah, dek adiak kan baistilahnyo bahaso awak lamo, nah, adiak ko pacandu voli pulo kan, pacandu voli ko istilah lai. Iyo, iyo. Dek nan mudo-mudo kini lai dipakainyo juo adiak pai-pai tandiang kalua-kalua. Jadi tu kami carito, adiak ko tadi batandiang di Koto Baru kan itu. Oh, iyo, iyo. Alun sempat lah adiak lah tibo. Ah, jadi langsuang lah carito kito ka ambo ka sampaikan juo ka abang tadi carito ko, tapi langsuang sajo lah kan, ndak baa adiak. Ah, rancak. Ah, samantaro Uni mambuek aia teh putiah lah tu. Itu nado namonyo kan. Ah. Anak kopi itu teh, ya. Ah, itu bahaso awak di sinan dulu mah. Anak kopi itu teh. Itu rokok urang rantau ko. Ah, caritonyo baitu, Diak. Dek lamo marantau, kalau mulo barangkek dulu, rokok lah takana, Diak. Rokok apo, Diak? Antah GP kecek urangnyo. Ah, GP. Iyo. Ah, kini. Nah, so kalamak, soalnyo buliah di rokok. Kalau GP dak lai buliah tu rokoknyo, Diak, ah. GP tu kan, sampai kini lah baranti bampaisok rokok tu kan. Oh. Ah, ndak maisok baliau samo di rantau kan, Diak, ah. Lah kayo lah urang. Ah, tu, lah jauah barubah dari pikiran kito mah, Diak. Lah jauah barubah. Antah limo tigo ari lai, antah kito baantang ka gaduik dek jauah barubah mah. Cuma dia itu berarti kan orang rantau. Jadi, makonyo di sanak kito baundang. Ndak ka carito pakai kito, kan alah juo jadi, yo. Masalah ka kito buek juo lah namo, walaupun kito-kito jo nyo kan, kito buek juo namonyo, masalah nan kito buek namo tu Saluang Badunsanak tadi kan, Adiak kan? Iyo, iyo. Ah, kan ambo carito jo abang kito ko. Ah, jadi, Bang, kito buek je lah namo grup kito ko, Bang, grup, iyo, kito badunsanak namo adiak baradiak, kan itu, Bang, ah. Saluang Badunsanak. Kan ndak baa dek Abang doh? Iyo, rancak bana lah. Ah, tu. Kito kan bukan apo nah, Bang. Bukan nak mancari tenar-tenar baso urang kini, ndak, Diak? Yo, kok dapek? Ah, kok dapek rancak bana kan, kok lai ado lo kawan nan taragak kan itu je. Awak kok indak ka dapek tenar, kok indak ka dapek tenar, dek awak di ateh itu mah. Ah, ndak masuak ado doa tu paralu mah, kan? Dah dapek tenar, dapek bainar di. Ya, bainar, oi, bainar tu kini dia, ah. Adiak tu takana bainar, dek udah lah takana lo bainar kini, ah. Iyo. Lah manjando lah bainar kini. Saluang tu, cek, sana. Ah, saluang. Bainar manjando, Diak. Anak surang kini, yo. Iyo, iyo. Ah, jadi baitu caritonyo, Bang. Ah, jadi kito buek Saluang Badunsanak, ateh namo SP7 Kecamatan Timpe, Bang. Ah, itu caritonyo. Dek, ka namo ajo babunyi saluang lai ko? Iyo, saluang kalau baso awak mudiaknyo dibuso, kalau baso netral diambuih. Ah, kalau diambuih saluang tu ampek lubang mah, Diak. Iyo, iyo, iyo. Samo jo nyo jo batang tubuah kito. Kalau batang tubuah itu lah, Diak, lubang iduang, lubang talingo, lubang pungguang. Elok galak nampaknyo dek awak kini, yo. Wah, kita galak. Cubo lah balagu ciek tu. Eh, kok balagu lah, Diak, tanyo, kalau awak kan lah jaleh juo nyo kan. Kalau lai tukang lagu apo tukang dendang? Ah, kalau abang tu malagu atau badendang, awak biaso kan tukang pandang juo nyo, gitu kan. Ado Diak mah. Soalnyo ndak tanggal tak ado lai. Eh, entahlah ni. Ah, lagu lah. Ah, ndak bitu lah, Diak. Ndak bitu doh, Bang. Dek lai bakumpua kito samalam kini namonyo kan, lai tetangga-tetangga lah bi tibo sado tu, induak-induak di dapua tu masak ayam nan carito nan ditangkok si Leti jo siapo mah. Iyo. Jadi, kok kito cubo-cubo jo istilah bak kecek urang masasa pisau, kok lai takana-kana dek Bang lagu-lagu lamo tu, Bang, kan, nah. Nan lamo-lamo, nan pendek-pendek, nan pendek-pendek, nan montek tu, Bang. Ndak baa, Bang. Katuju bana ambo nan pendek-pendek montek tu, Bang. Bia adiak basaluang. Bia ambo tukang danga. Asa cubo elok dek abang. Lapeh se ka indang buah. Ah, indak baa doh, Bang. Namonyo awak bancubo-cubo, indak paralu bana anu-anu bana doh, Bang. Iyolah. Ah, sabab anu kini di Padang Panjang mah. Bah, dek namo saluang ko babunyi, kan? Ah, nyo bitu dia. Bagus se saluangnyo kalau bagus. Nyo baco bismillah dulu diak pangka karajo. Ah. Indak cukuik di muncuang diak dalam ati. Karano ati tu kini diak SP8. Ah, kan itu lah diak lah. Ah, baco dalam ati diak. Alah. Alah, baco bismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pangka samulo ka saluang diambuih, adiak pado sanak si Udin. Ah, tu ah. Ai, indak babunyi juo nyo doh, baa caronyo. Ah, cubo adiak sumbek lubang talingo, sumbek lubang iduang. Ah, laluan angok ka lubang muncuang. Ah, itu caronyo. Eh, kok mode tu jadi malah dicubo-cubo je mah, Bi. Kalau itu babunyi, salasaian dek sanak, yo. Eh, eh, baa ko ah? Eh, es. Ha. Ah, tu ah. Cubo-cubo lu di sanak, ah, induak-induak nan di dapua tu, ah, jan bagalak-galak bana, kami baraja-raja lagu-lagu nan lamo sampai ka balo mah. Eh, bah, dek barantinyo. Apo saluang tu balubang ateh di bawah mah? Eh, ndak rancak saluang ko dah, tuka lah. Ah, tuka, saluang kito banyak mah, 17,5. Iko saluang nan apo patang, eh? Eh, iyo. Ah, lah takantuik ambo. Aia putiah se ah. Ah, aia putiah se lah. Ndak ado apo dak aia putiah. Payakumbuah koto nan ampek ka kida, jalan dek kali nan ka kida, jalan dek kali. Kanduang tajatuah lai bajawek, denai tagamang lah jatuah sorang, denai tagamang lah jatuah sorang. Jikok nak tahu jo Payakumbuah, iliakan banda, lah nyo nan dalam, iliakan banda, nyo nan dalam. Jikok nak tahu jo ati rusuah, dangakan guru, alai tangah malam, dangakan guru, alai tangah malam. Lah panek kami mabek babansi, babaraba. Limo.